ಏನ್ ಸರ್ ಇದು? ಏ, ಹುಷಾರಿ, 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 ಚೆನ್ನಾಗಿದೆಯಾ ಇದು? ಇಲ್ಲ. ಏ, lemon parang kui. ಇಲ್ಲ ಅಂತ. ಇದ್ಯಾಕೆ? ಬಿಚ್ಚಿ sir, sir. ಬಿಚ್ಚಿ ಸರ್, ನೀವು ಈ ತರ ಚೀಟ್ ಯಾಕೆ ಮಾಡ್ತೀರಾ? ನಿಮ್ಗೆ ಯೋಗ್ಯತೆ ಇಲ್ವಾ? ಕಷ್ಟಪಟ್ಟು ಕೆಲಸ ಮಾಡಿ ತಿನ್ನಕ್ ನಿಮ್ಗೆ? ಸೌತ್ ಸರ್ಕಲ್ ನೋಡಿ. ಸೌತ್ ಸರ್ಕಲ್ ಅಲ್ಲಿ ಯಪ್ಪ ಈ ರೀತಿ ನಾಟಕ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಇಲ್ಲ. My people, hunger dey o. People are suffering. People dey suffer, my people. Can you believe that video you just watched? That short video. Can you believe it? That a man like that could go to that extent just to give himself that punishment. Do you see how he shocking one of his hand? How he tie one of his hand to his body? Do you think it's easy for that man to do that kind thing? Do you think he just like to beg? Na condition. Because a lot of people just dey blast am for comment section. Na poverty, na hunger. Person wey never experience hunger, na im no go fit understand wetin make that man take that very decision. If you don experience hunger, if you come be married man with children, wey be say you dey, your children go cry for food. Oh, my people, you go do anything just to put food for table for your children. Don't condemn this man. Don't blame this man. There is hunger. This one happen for India. Na so e dey happen for a lot of different country, mostly for Africa. Na so e dey happen. Some family cannot boast of one square meal a day, not to talk of two or three. Imagine what a man like this do to himself just to put food on the table. My people. And the man, una no even reason am say that hand wey that man tie to him body so, na even big risk to his health na e be. E tie tie the hand, blood no go even fit dey flow well. Who go dey happy to go dey beg im fellow human being for money for street? Na condition na im make crayfish bend. E fit be say this man don try different option to get work so that e go fit feed or feed himself. Maybe after everything, still nothing. We all know say to get work, say e no easy, mostly when e come be say you no get any certificate. Even the ones wey get certificate, they still need connection to connect to get job. E no easy, my people. Make una no blame this man. Rather, make una pray for this man and any other person wey dey face this kind situation, wey dey this kind condition. Let's pray for them. Even the Bible say that when you have, help the poor, help the poor. This man is poor. That is why he's doing this, just to make money to feed himself and his family. And people are there, they are condemning him, they are insulting him, they are saying different things. If you don experience hunger, you go know wetin this man dey pass through. I just pray, may God heal the world. I just pray, may God provide for every family out there wey be say to eat one square meal a day na wahala. May God provide for every family. May He provide for every soul. Benin dey make one parable say, if hunger comot for poverty, you go know say your own don dey better. Yes, if you can feed yourself every day, you no be poor man, you no be poor woman. But you see, when you cannot feed, na that one na be the oga patapata of them all, wey be poverty. My people, pray for this man and every other family wey dey experience wetin this man dey experience so. E no easy. It's a pity. Guys, please leave your comment section, word of prayer for this man and every other family at the comment section. Share this video, guys. God bless you all. Bye, guys.